Golong bisa bingung. Wah, golong bisa terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi, lagi mancing guys. Hari ini hari Jumat tanggal 28 Mei 2021 guys. Ini saya mancing bareng kawan saya Om Diki ya. Dia sudah pasang joran tuh. Oke, untuk keseruannya saksikan terus ya. Target saya babon lagi, barat lagi. Mudah-mudahan dapat barat lagi. Amin. Yuk saksikan terus untuk keseruannya ya. Mudah-mudahan jos gondos. Air dua kali ujungnya dan
lumayan lah. Kita pakai saat tomat lah. Bang. Hah? Tomat tumpul. Cacing. Ayolah daripada umum. Tomat. Lawak. Lawak. Waduh. Bisa bingung. Wah. Hah? Golong. Golong bisa terbang. Hah? Dua ya? Satunya iya tadi. Bisa air nih. Poinnya ini. Hah? Poinnya ini. Poinnya di mana? Kayak norok nggak bisa dua ya? Jangan ngambil satunya, satunya. Adanya tuh. Dari turunnya. Ayo kamera.
Kan badak tuh. Terpaksa betotnya gitu, lesot. Nah, ya milik. Mantap guys. Mana om? Wah, set atuh. Saya 1 kilo lebih. Nah, mantap, mantap, mantap. Milik itu namanya mas. Kalau sudah rezekinya takkan kemana. Barusan nyangkut di dalam awi. Cek koja, guys. Om, bagong 1, bagong 2, bagong 3, bagong 4, bagong 5, dan seterusnya tuh nggak kehitung.